Good evening. Atay rogyan nati agtudo. Diya ka mo no mariribukan no madanagan akon. Ta kalpasan ti preparation tayo. Tudwan na ay ka nadadail amin nga diskarte tayo. Ngam dati makitak dagiti ubing na awata kon. Apaya pinagtudo na. Kasi mo dagita sa santo yung mga nagpipintas mo ti make up kada lipstick da dito mapunasan procession tayo nga nakatudtudo ala naman pa'y kasta aglipasan niya daytoy kwa tayo may sangamanong ko tatadanda ni agsenyoran nagakulait jak amo nakaskas daaw kada kami nga pamilya tadagakulait handa mga us-uso awa mayat at da kanu pa dida kitatangga po ta nagakulait kunada idi agtutungtong da kanu jay grupo da nga akulait sino makaamong ag Santo Rosario kada kayo isuna naging ato imana piman won siguro at da kabsat mo nga padi kunada ang kadagiti akulait sino makaamong ag Santo ay ag-exam kay tumait haan ko na naman, di manong kumot piman. Apaya, nauyong dagiti babakit nga mangikuy-kuyog kada kami, di ubing kami nga agsa Santo Rosario. Wen osto. Uray da kami, itugtugot da kami, idi. Hangko pa ilam, siyempre dagita ubing nga umay makisan Santo Rosario, Black Rosary ko na tayo. Handa pa ilam maawatan. Ngam marwam di jay na da aging gana nga maimbay maigamer aging ganan ton nga kaslakukwadan day jay takas jay kami mga nangrugrugi tadanipod ubing kami ka may awam pa ti kuryente di awan ti street light buruong mitsa amuyo mitsa nakita ko rimat-mat yung kasla mitsa iso ti pagsilsilaw mi nga mapan numuta may sa ti bulto mi jay idi nga ikwami manipod jay kadayaan aging gana jiting nga agkasikajet at atidog ti pagitultuludan me kana nairwam ijay na dayjay nga uri ubing kami kabisado mi mutan ti balay nga naimimas ti pamerenda na adamo day tay irana na ti birthday day anak na wa da pansit na ay kabonggala unay kanyami dayjayan da kami nukin di ti iwaras da naragsaken di balay handa unay nga kayat ti umay apaya tinawon la ka mga lining tanga kahoy mo datoy kami adamo tagapulot na ka nga pagidepulan ngam naruwam kanyami aging nga kasla imun uneg ti kaipapanan na dayta amuyo ti bulan ti Oktubre may saman kadagiti bulan nga kasla kayatak apaya sabsabali ti apil na di mo no daytay simana niya hello di mo no daytay Holy Week di met agsardeng aming agtrabaho umay tayo, rambakan tayo ti panagtutuok, ipapatay panagungar ni Kristo, ito'y amin. Dayjay mo ti kunana dayjay, di fasting, abstinensya, dayjay ti ri naen tayo mat. Numot no December, no nagberen, nangag tayon ti ani banda and the straight no kunanan sa bahali mo diri na tayo. Agdikurar tayon. Rinaan tayo, panakayanak. Ngam nadaduma, ti mari na tayo, it's the song. Di kanta. Hanhanda. Ngam ti October sa bali ti apil na apaya. Daytoy nga bulan. Amin ti entero nga Pilipinas datayo ang Pilipino. Oray magkadagita data abroaden nga Pilipino. Nagkararag amin nga balbalay. Kano day tay simana ki idtoy December ka dekorasyon mostly dekorasyon tata amin nga pagtaengan nagkararag na pasanto hanyo mari na dayay hanyo sama na rin na ta gapo ta taltalo kay mga agkabo nga babagat nga nagsanto Rosario tinarostos yon ta mano nga balay ay ka nagado na alayo nga merienda dapay masitas yaw hanyo nari na dayay dito nga sa bali ti apil na kanyak iti October ta apaya intero nga Kristiyano nga pamilya nagkararag imay napantayo napangkayo hanyo mari na ti bilag na dayay
Ngam tay kunakon anuhan nyo pala na ipaunag nga daytay kalaji kadaanan nga kararag yung nga pardasek nga malpas aga awan ti mama ay na. Ngam nuri naan nyo nangabak tayo. Isugar dayto nga lanabal kunada lanabal apaya ti battle. Kapag niya po Santa Maria impasangodan ang nangabak dayta battle ita Manila kunada dayon kadaanan nga istorya nga napasamak ngaming kanya tayo ngam apay hantay nga tanga nangabak. Buo nga bulan ti Oktubre nga nagkararag amin nga pamilya. Binigat dagit ay padak nga kabong nga babakit ituyang ko may daaglualwalo ko ikarkararagan da hanga hantay nga tanga nangabak dijay. When we pray the rosary, marigatan ti demonyo agsangit. Kunada ka haan mga Diyos niya po Santa Maria, haan nga Diyos nga mangibabaet. Ang datani, ang tangadin nyo. Tangadin nyo. Guadalupe. Dakay nga napan di Mexico, napalubusan ak ay na pagasatan ak nga napan. Imagine ta, di original na, haan nga painting ti tao, awan ti, dagay aging gatata, da mga adal pay laang deta nga ladawan, aging gatata, awan ti sign of stroke, awan ti sign ti ima nga nang pinta dayta, pinta ni Apo Santa Maria. Kaya na nga ipinta iti kagay. Kano nagdebosyon tayo kanya na no iyasidad tayo ti pamilya tayo dagiti ubing tayo kengkuana anya ti magungguna tayo umuna kapya urnos ti pamilya. Diyak ma-imagine ti may nga pamilyang hanap mo ti agkararag. Diya may imagine di may sa pamilyang hanap mo ti agkararag, hanga makimisa hanga mo agkararag, kasi nungor ti karkaragan nyo. Nagmayat nga rin na, nagmayat nga kitaan. Anya ti panangibabat niya po Santa Maria kanya tayo, ado at ibilag na. Adun at intercession na kanya tayo. Mostly nga nagpadi. Kadagita sa santuyo, diyak mawawatan na no, sino nga santo dagitan na, dapat santo papa. Kadaan niya tan. Bagay damot. Imbagkat ta ubing ti may ayatanak no ubing ti kastayo apaya no da kay mga nga babakit ka damo nayon na nga rupanget ken misuot kapya dagita ta wow nag-innocente rupa so tikit kita dagiti ubing ka nagmayat awan pay lakurit da kayo ka adaman nayon na nga pasikat nga tadatabado mo no. Kadwan na nga nagpadpadi i-claim da anugutan da nga ti kadakkelan nga nang tulong ni Apo Santa Maria isungarod ti inatayo inati papadi. Adu ang panangibabaet na adu ang panangabak no ni Apo Santa Maria ti sarsaritaan tayo. Ketatta sigka-sigkayon tayo umuna. Daytoy nga bulan nangabak tayo. Hanyuman nga nari na. Ngam ti entero nga Pilipinas uri outside Philippines adagiti Pilipino nagkararag tayo nangabak tayo iti battle nangabak tayon DJ pala isirek na iti balayo nangabak tayon hanakayat nga saun nga kwa hanakayat nga saun nga no nagkararag ka nakaawan problema min Father nga kas ti pamati no nagkararag kamin kamaitad amin nga kasapulami nga kas ti pamati. No ni Apo Diyos ka puspusin na ka, tiritirin na ka, parwarin na day lenget mo no mabalbalin tap no rumwar di pudpud no sinno ka. Ngam no ti pamatim ka, adalabasit panubok ka, nag-give up ka, narabaw na naabak pay laeng. Katata nangabak tayo kuna tayo. Tata nga bulan nangabak tayo. No iklim tayo nga di pamilya tayo, nagkararag, nangabak. Kinhan lang nga dayta. Ituloy tayo. Ituloy yung tagkararag. Hanyo nga mo. Hanyo ang mo tibilag tititid na. Ti panagsanto rosaryo tayo. Hanyo lang maawawa. Hanyo pa'y lamari natata ti bilag na no anya ti kapigsa ti panagsanto rosaryo tayo. Ni Apo Santa Maria hanatay nga baybayan. Dati inatayo hantay nga baybayan. Nagpintas di imbaga ti anghel keng kuana. Anya timbaga ni Apo ti anghel ken Apo Santa Maria di napan ken kuana anghel daytoy hantay pagulbudon at ti Biblia nga ibaga tayo nga haan nga napan nga rod ti anghel kanya ti kunana
agsikog kanto. Agbalinto nga ari, akaskin ni David nga amana, ti panagari na saan to nga agpatingga laman. No, anya na ganan, no, amirisen nyo, di kayat na nga ibaga, ti panagar-ari ni Kristo kanya tayo, aging gana kadagitoy, mano nga tawon nga napalabaha, anto nga agsarday, imbaga ti anghel dayta. Kanaggasat tayo, naadaan tayo, iti ina, naaramat ni Apo Santa Maria, tapno umay ti mangisalakan. Naggasat tayo mismo nga, di unag ti pagtaengan tayo, kita nga rin taladawan nyo ka, no umayak, di unag ti balayo ka, anya ti basic nga adadjay, cross, ladawan ni Apo Santa Maria, Biblia, holy water, mayat ti holy water. Padasan nyo na sumanaon, bakit nyo kapugsitam? Nalabos no di pa'y lagtal na. No, ang pa'y lagtal na, agrisak. Pa'y demonyo, ang mga taa. Holy water, kasi man ti armas tayo. Haan nga, asin, baniit, posporo, bawang, aswang mo, tapan panunutan nyo, kadamang kukulam. Madi anagajay ni Apo Santa Maria, ni Apo Jesus, ati mang kwa kanya tayo, mang protektar kanya tayo. No pagbalinan tayo nga isoterena ti pamilya, ininutan ng isurot. No ni Apo Jesus ti ari ti pamilya, ininutan ng isurot ti pamilya tayo. No ni Apo San Jose ti panakaama ti pamilya, ininutan ng isurot. Dayta nga galad. Kasaludsudan tayo ngamin, sino ngamin ti pangitaltalkan tayo ti pamilya tayo. Holy Family ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria, babaan ti panangibabat ni Apo San Jose, wano sa balimot. Sino ngamin ti pagpatulungan tayo. Baka di tayo mo mamamiris no kasano kapig sa tibilag na. Alatataga po kwa tayo daytoy, haan la kadi ang agaputa Oktubre ka isulaang ti panagkararag tayo haan. The Rosary, the Holy Rosary is the layman's prayer kunana dayjay. Isu ti kararag tayo nga laygo. Nakita ubing iruam yo ida hanyo lang nga amuno anya ti kabilag ti ipapain na kada tayo. Nagmayat nga padasin nyo no mapadpadas yo no ada problema no may medyo marigrigatang ka, pray the rosary, agulimag kan. Nada mo mawawatan na, pray the rosary. Nada mo nga kabutang mo, pray the rosary. Kinagmayatan no day tabo nga pamilya ka agkarkararag. Ang tatanangabak tayo, agyaman tayo tinasantuan nga inadawatan tayo ti salukob na, dawatan tayo ti panulong na kada tayo, nangro na kada tayo nga pampamilya. Nagita anak tayo, nagita ubing, napintas nga ipasalukob tayo kini Apo Santa Maria, nakabubuteng, nakadado ti karit na tata, ti pagilian tayo. Kas may sa Kristiyano nga nasyon, idaton tayo kini Apo Santa Maria, ibabaot na tayo, babaan ti panulong na ni Apo Jesus di na paayon, dagiti dawdawat tayo. Itultuloy tayo ti agkararag akas may sa pamilya tas apay ko mata makapudno tayo iti dawdawat tayo napudno ko mati karkararag tayo.